Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bu videomda sizlere çok güzel, eğitici bir masal anlatmak istiyorum. Masalımızın ismi Hayat Cetveli. Masalımızı sonuna kadar dinlemeyi, beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Salih öğretmen sınıfa elinde bir cetvelle girdi. Öğrenciler merakla cetvele bakıyorlardı. Salih öğretmen sınıfı selamladıktan sonra "Elimdeki nesnenin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi?" dedi. Bütün sınıf hep bir ağızdan "Elbette öğretmenim, o bir cetvel" diye cevap verdiler. Salih öğretmen "Evet, bu bir cetvel, doğru. Cetvel bir ölçü aleti değil mi? Hem de işini hatasız yapan, ölçtüğünü en doğru biçimde ölçen bir alet." Bütün çocuklar "Evet" diye karşılık verdiler. Öğretmen bunun üzerine "Öyleyse önümüzdeki hafta için ödeviniz cetvel. Cetvelle ilgili araştırma yapmanızı istiyorum. Sizlere önümüzdeki hafta cetvelle ilgili başka bir şeyler anlatacağım. Biraz merak edin bakalım." Bir hafta sonra öğrenciler ödevlerini yapmış olarak sınıfta hazır bekliyorlardı. Sırayla şöyle cevap verdiler: "Ben günümüzdeki ölçüm işlerinin geçmişiyle cetvellerin gelişimini araştırdım. İlk ölçümler, sayımlar, eşleme yöntemleriyle yapılıyormuş. Sayımlarda çakıl taşı, deniz kabukları kullanılıyormuş. Eski medeniyetlerde ipliklere atılan düğümlerle sayılar kaydediliyormuş." Cemile "Arkadaşlar, cetvel Arapça kökenli bir kelimeymiş. Doğru çizgi çizmeye yarayan cetvelin dereceli, derecesiz, tahta, plastik, madenden yapılan ve üzerlerinde şablonların, geometrik şekillerin, desenlerin olduğu onlarca çeşidi varmış." Adem el kaldırarak "O kadar çok cetvel çeşidi var ki say bitmez. Bunlardan biri de mimar ve mühendislerin kullandığı T cetveli. Bu ilginç cetvel T harfine benzediği için T cetveli deniliyormuş. Kumaşçıların kullandığı ahşap metreler, terzilerin omuzlarında taşıdıkları mezuralar, marangozların mobilya işlerinde kullandıkları katlanan ahşap metreler, İnşaatçıların kullandıkları açı ölçer, gönyeler, yuvarlak cetveller, kızaklı cetveller, mikrometreler, şablonlar, pistoleler, bir sürü birbirinden güzel işlevleri olan cetveller var." Faruk el kaldırarak "Cetvel, liste, çizelge gibi farklı anlamlarda da kullanılıyor. Ölçüm dışında anlamları olan bir dolu cetvel dünyası var. Sporda takım sıralaması için puan cetveli deniyor mesela. Ayrıca kimyasal maddelerin ve elementlerin sınıflandırılması için de periyodik cetveller var. Sayılar arasında birçok işlemin sonucunu bulmak için de hesap cetveli kullanılıyor." Salih öğretmen çocuklara bakarak "Çok güzel hazırlanmışsınız. Size geçen hafta söylediğim ve bu hafta anlatmak istediğim şey şuydu. Önce size sorayım. Cetvelle doğruluk arasında sizce nasıl bir ilişki vardır?" Öğrenciler birbirlerine baktılar. Salih öğretmen de "Bakın çocuklar, davranışlarımız da cetvel misali olmalı. Çünkü Yüce Rabbimiz bize Kur'an'da doğru söz söyleyin diye buyurur. Efendimiz Hazreti Muhammed'in hayatı da dosdoğrudur. Özü sözü doğru ve ölçülüdür. Sizler de cetveller gibi dosdoğru ve ölçülü olun" diyerek dersi bitirdi. Öğrenciler öğretmenlerinin kendilerine vermek istediği mesajı anlamışlardı. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.